Ati Maju Kayo. Salam sambah. Angku Imam Basa. Iyo, ambo. Salam jumah. Angku Datuak nan Bagindo. Mas Sutan Caniago. Iyo, ambo. Sambah dulu. Mak Sutan Muaro. Iyo, Sutan Tuan. Sambah. Sambuiklah, Sutan Tuan. Sungguahpun surang baduo jo batigo, itulah nan taimbau di ambo, nan sarapek-papeknyo lah Angku Niniak jo Mamak sarato Imam jo Katik. Samo sakali lah nan taralia di tangah rumah nangko. Iyo. Angku Datuak Bandaro Sati. Iyo lah. Di siko basuo juo manuruik papatah angku juo ko Ngku. Ko baibarat urang ka balayia ko Ngku, dipandang tadahan jo tujuannyo. Baa di ateh pandang jauah dilayangkan, pandang dakek lah samo kito titiakkan. Manuruik pamandangan kami ko Ngku, ko ombaknyo rasonyo lah taduah, galombang rasonyo lah tanang. Tantu di siko biduak dilayiakan. Iyo. Aratinyo bana ko Ngku, ko pihak makan jo minum alah sakiro-kiro, maisok sabatang duo pun alah pulo. Sabab karano ado ujuik jo mukasuik kami ko Ngku, nan diujo dilapeh dek Angku Datuak Maju Indo, sarato Angku Katik Bagindo, sarato urang sumando, sarato sapokok sapangkalan, alah ka buliah kami anjurkan pado wakatu kini di ateh sacaro manuruik. Sakian baru Tuangku. Sakiro-kiro. Inyo, dari kami jawab tu, kambali kami pado tadi, kami jalan, baru jalan baiyo ka rumah, kami pakai nanti lalu. Insya Allah. Iyo, Ngku. Iyo, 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 kadangaran, baru kawan-kawan, keluarga datang. Aku ni kato tu, tapi jawab memang sambuik sambah kambalikan. Iyo lah. Tapi ni kok manjawab, kato mambalikan parintah daripado adiak nan datang tadi tu, ayo basarahkan ka Tuan Agung tu, kato tu, Sampai. Iyo, iyo. Jadilah tu, sapanjang barundiangan daripado angku, nan taimbau kapado kami, nan tasirahkan, nan rapek, lai tu mah di jalan nan bana nan batampuah, tampak tagak nan baisi, nan takana nan bapikir. Manuruik pasal nan biaso di angku kini tu, dek mangawin indak sakali kameh. Iyo, batua. Mangabek indak sakali arek, mamancuang indak sakapok putuih. Iyolah, dek karano lah duduak sahamparan tagak sapambarih, manuduak bagi lupik tagak bagi bahu. Di angku kato surang tantu dibuliah. Tu samo dipaiyokan. Iyo, iyo. Ruponyo di angku kini tu lah balayangkan pandangan jauah, batukiakkan pandangan ampia, tatimpo ka badan diri. Iyo. Tapi walaupun sipaiknyo kabake diri ambo surang, namun ujuiknyo lah taradok kami sagalo mamak tunangan, sabalah kamari. Iyo. Angku Datuak Bandaro Sati. Iyo lah. Siko tantu biaso, kato bajawab, gayuang basambuik, nan tambah bakumbalikan. Iyo. Kalau di ambo kini ko, Ngku, kok satano banamo manih, alun pulo dapek ambo luluah. Iyo lah. Paik pun alun taluahkan. Aratinyo bana kini tu, batangguah pulo ambo jo rundiangan, bari izin maelo kato. Buliah nak duduak bisi duduak, basimpuah urek, Angku nak tagak basanda batang. Iyo. Kato ka putuih di bujaro, nak baganjo pulo rundiangan mupakaik mananti angku. Oh, Sutan Sarul. Iyo, lai. Iyo. Kok bisiak lah samo kadangaran, Sutan, imbau lah samo kalampauan daripado angku awak. Aratinyo bana kini tu, kok kato alun manjawab, gayuang alun basambuik, nan sambah alun bakumbalikan. Iyo. Pado ambo baiyo, ambo jo Sutan Sarul, kok dari ma ka tabik muko, ambo sarahkan ka Sutan Sarul. Ah, sakian lah. Sampai sajo, Ngku. Sakiro lah. Lah tibo pulo buah panitahan dari Sutan Caniago kabake diri ambo. Karano kami duduak baduo jo batigo, ambo tarik pulo jo kato jo mupakaik. Mananti Caniago. Insya Allah, Ustaz. Oh, Ustaz, ayo. Oh, Ustaz Radinda. Ustaz Radinda. Kok bisiak lah samo kadangaran, baimbau lah samo kalampauan daripado Sutan Caniago tadi. Kok katonyo alun bajawab, gayuangnyo alun basambuik, sambahnyo alun bakumbalikan. Kok tabik nan bak bijo, tumbuah nan bak padi, iyo dari Sutan Rajo Indah juo tadi. Yan. Lah sampai Sutan Sarul. Kiro-kiro. Bak dek karano lah tibo pulo parundiangan kabake ambo yang duduak sabalah kamari, Dek karano kami duduak baduo batigo, dek kami tarik kato jo mufakat, supaik mananti Sutan Saro. Mananti nan lain. Sutan Saro. Yo. Agak talambek talalai ambo manjawek kato, mangulaikan sambah kapado Sutan Saro. Dek mancari kato nan saiyo, rundiang nan sapakat, lah dapek kato nan saiyo, rundiang nan sapakat, lah ciek kato tantangannyo, ibarat tumbuahnyo nan babido, tabiknyo nan bapadi, mungkin dari Sutan Sarul ka tabiknyo. Kami lah samo di dalam. Sampai. Samo di dalam. Banyak Sutan Caniago. Apo? Agak talambek talalai kami mambaliakkan kato kapado Sutan Caniago. Dek mancari kato nan saiyo, rundiang nan sapakaik. Lah dapek kato nan saiyo, rundiang nan sapakaik. Lah ciek pulo kato tantangan tu. Mungkin bak tumbuah nan bak bijo, tabik nan bak padi, iyo dari Sutan Caniago berarti tumbuahnyo. Sakian. Oh, lah sampai. Insya Allah. Katonyo, sapanjang barundiangan nan baantakan ka Sutan Caniago, Sutan tu lah bamudiakkan, maulang-ulangkan. Sutan lah dapek kato saiyo, rundiang sapakaik. Ruponyo nan ka mambaliakkan kato ka bakeh angku awak, sarahkan ka bakeh angku awak itu, Sutan. Iyo. Ambo antakan ka angku awak. Lalu. Angku Datuak Bandar Putih. Lah basuo bapituah angku juo ko, dek bajalan dak salangkah sampai ko, mamancuang dak sapakok putuih. Barundiang tu mah dak cukuik pulo sapatah. Iyo. Artinyo mah kini tu talalai kami mambaliakkan kato ka bakeh angku, dek karano mancari kato saiyo, rundiang sapakaik. Iyo. Tu mah basuo bana bapituah angku juo. Iyo nan ujuang guguak di kampuang Jambu, India di taluak lauik Minai, batehnyo bayua balai akai, banda tapian palapangan. Iyo, iyo. Dek ambo cako duduak lai bana tahu, bakato iyo bana pandai. Lah ambo tarik pulo rundiang jo mupakaik, agak talamo angku manantikan, kalaluan kato rila jo mau iyo ulang. Angku Datuak Bandaro Sati. Iyo. Sapanjang buah rundiangan daripado angku nan talimpah ka bakeh kami sabalun Mamak Tungan lai sabalah kamari. Artinyo mah kini ko angku, dek kami tu mah lah bana lah pulang mamulangkan, lah carikan kato saiyo, sapakaik lah ciek kato tantang tu. Artinyo mah kini ko angku, satantang ka mambaliakkan buah rundiangan taradok alek nan datang, lah sapakaik kami nan di siko, dek kami lai bapusako, iyo manumpang kami ka pusako, basarahkan ka bakeh angku. Sakian tu. Iyo, sakian tu. Sakian tu, yo. Ini tu, dek kalau pilih nak sayang, kalau Yo, Angku. Itu ni, tak terlalu kami jawab kato mambaliakkan parmintaan kapado urang nan datang, kalau bajalan baiyo, kato buah, jadi kato saiyo, jadi kato sapakat. Jikok lah dapek kato saiyo, dapek kato sapakat, cak buliah dilayangkan, buliah diulangkan, dapek kato tumpangan tu. Iyolah. Tapi jikok dapek kami jawab kato mambaliakkan kapado urang nan baru talimpah tadi, ambo tadi ambo itu, ko nampaknyo ko mambari izin jalan sampai lalu itu. Yo. Oh, tadi, Wan. Yo. Yo. Artinyo di buah parmintaan kapado talimpah tadi tu, kok kato bulan sunat, jalan bulan puaso, artinyo, kok tak ubahnya ibarat urang ka balayia tu itu. Iyo, bana. Itu dipandang sadang tujuan, pandang jauah balayang, pandang dakek batukiakan. Iyo, ombak lah sudah taguah, galombang lah sudah tanang. Dak manyababkan yang itu alah, alah pulo itu. Bana. Pasal ado duit kasih, kok duit tadi kakuk, oh, iyo, lah, Bana. Alah, kamudian kami ajukan kapado Ketua Tinggi Masjid Istimewa Adat. Insya Allah, niko, Ridwan, ini bang yo kato niko, ado ko. Kebetulan dia bilang, sampai lah. Ya. Sampai Angku Datuak Bandaro Sati. Baa karano kandak kami lai dipalakukan, pintak lai dibari, kandak lai dipalakukan. Kami jateh sagalo alek nan datang, mamintak tarimo kasih kapado Angku sarato kito nan basamo. Iyo. Baa di siko Angku, ibuek nan tadi kako kato nan ka manyampaikan. Kok ado salah jo gawainyo, kok kurang taratik jo sopannyo, kok indak tasabuik dek namonyo, kok indak taimbau dek galanyo. Kami nak mintak rila jo maaf. Kami nak mintak dimaafkan jo ati nan suci, muko nan janiah. Sakian barito. Iyo. Iyo. Ari Datuak Iwan. Yo, Angku. Inyo bini tu di ateh buah panitahan, panitahan daripado Datuak Iwan tadi, artinyo karano bini nan ka dianjurkan, bini ka disampaikan. Inyo kok ado salah gawainyo, kurang taratik sopannyo, ndak tasabuik namo, ndak taimbau jo gala, inyo mintak dimaafkan jo ati suci, muko nan janiah, baitu. Bana, Angku. Salah dek kami kini tu, sadangkan sapandai-pandai tukang main manompek, namun sakali jatuah tu, biaso manusia basifat kilaf, maaf barang harago, rila kadang manfaat, salah kami maafkan. Sampai Angku Datuak Pangeran Sakti. Baa di ateh kandak dibari, pintak dibalakukan. Pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia tabik. Kami mintak tarimo kasih juolah kapado Angku sarato kito nan basamo. Iyo. Baa di siko Angku, dek kami lai duduak surang baduo batigo Angku. Nak kami tarik pulolah kato jo pakai, sifat mananti pulolah. Angku Datuak Bandaro Sati. Basuo juo manuruik papatah Angku juo Angku. Dek jauah tabang dek buruang, lamo ka inggok, jalan jauah lamo ka sampai. Ruponyo Angku, talambek talalai lah ambo mangambalikan, manyampaikan buah panitahan kabake Angku sarato kito nan basamo. Angku Datuak Bandaro Sati. Salam sambah. Sambah. Angku Imam Basa, salam jamaah. Angku nan Bagindo, sambah. Angku Katik jo Kayo, salam jo maaf. Pak Sutan Jaludin, sambah. Sutan Basa, sambah. Di ateh sagalo. Sungguahpun surang baduo jo batigo, itulah kabake ambo maantakan buah panitahan. Kabake Angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan kami anjuang tinggi, nan kami ambak gadang. Nan bak ibarat kayu gadang di tangah padang, ureknyo taguah ka bumi, pucuaknyo cewang ka langik. Urek tampek baselo, batang tampek basanda, daun tampek balinduang. Balinduang kapanasan, bataduah kaujanan, iyo dek sagalo anak kamanakan. Nan baurek balimbago matan, babatang sandi andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang bariba rabek, badaun rimbun di adat, babungo alua jo patuik, babuah kato nan bana. Sataruihnyo kapado Angku Imam Katik, suluah bendang dalam nagari, pusek jalo kumpunan ikan, suluah palito dalam nagari. Nan maadokan camin nan tak kabua, nan maadokan palito nan tak padam. Sataruihnyo kapado urang sumando nan kami hormati, dan mamak tunganai nan taralia di tangah rumah nangko. Angku Datuak Bandaro Sati. Di siko bukan toh ambo malinteh Angku, di ateh alek nan bapokok, karapok nan bajunjuang. Dek alah kato jo mupakat. Karano biaso ko Angku, di ateh sacaro manuruik adat, kok barumbuang titian aia, saluang api titian angok, manusia titian kato. Baa di ateh picak lah satapiak, bulek lah sagolong. Sagalo urang sumando sapokok sapangkalan, mawalakkan kapado ambo, ambolah nan ka mangirimkan salam, mamuhunkan sambah, maantakan ujuik mukasuik kabake Angku, sarato kito nan basamo. Apolah salam nan ka dikirimkan, sambah nan ka dipuhunkan, basuo juo manuruik papatah Angku juo. Rami balainyo urang sumaniak, rami di anak ujuang gurun, rami nan sadang tangah ari. Kok talantuang dek bagageh naiak, tasintuang dek bagageh turun, rila jo maaf kami dibari. Gadang tabeknyo pincuran landai, celah diambiak kabasahan. Bukan toh ambo cadiak pandai, pusako kato disampaikan. Ditekek galang urang Koto Tuo, dibari batampuak manggi. Iyo, jikok mambilang tantu dari aso, jikok mangaji tantu dari alif. Tantu dicari angin nan barasa, ujan nan bapuhun, silang nan bapokok. Apolah nan manjadi puhun pokoknyo bana Angku, iyolah tantangan pihak Sumarak Pulai. Baa pihak tantangan Sumarak Pulai ko Angku, kaciaknyo batando-tando, gadangnyo batando jadi, batando barupo alah pulo di ateh sacaro manuruik adat. Jikok batampuak lah buliah dijinjiang, jikok batali lah buliah diilang. Baa di ateh pandang jauah dilayangkan, pandang dakek lah samo kito tukiakkan. Kok mamandang ka batang tubuahnyo ko Angku. Kok tingginyo bak dek bubuik, gadangnyo bak dek ambak-ambak. Tinggi karano dek ruweh, gadang karano dek buku. Iyolah kolok pulonyo pulang ka rumahnyo. Mamandang pulo ka pihak si parampuan, lah kolok pulonyo duduak jo suami. Baa di ateh janji nan bakarek padang nan diukua, di tempo-tempo nan dahulu. Janji lamo bilang tahun, janji dakek babilang bulan, janji ampia bilang hari. Bak dek karano lah ditikok-tikok bulannyo, lah dikana-kana harinyo, mungkin tatapeklah di hari sahari kini nangko. Bak dek karano janji nan manapati, ikara nan managuhi, minak miang nan ka manabok, gantiang nan ka mamutuih, indak lain, indak bukan, angku niniak mamak, sabalah manyubalah di ateh sacaro manuruik adaik. Bak dek karano indak nan cadiak pado mamak, indak nan tuo pado kako, dek cadiaknyo mamak, dek tuonyo kako, nan kami anjuang tinggi, nan kami ambak gadang. Kok satitiak lah kami lauikkan, sakapak lah kami gunuangkan, pamutusan angku niniak mamak sabalah manyubalah di ateh sacaro manuruik. Waalaikumsalam. Bak dek karano lah dicarikannyo hari nan baiak, kutiko nan elok, langkah nan ka lalu, alek nan ka salasai. Iyolah tatapek di hari sahari kini nangko. Hari baiak kutiko elok, rahmat turun padonyo, tantu kito maraso syukur padonyo. Baa tantangan dari kami ko Ngku. Kok kadatangan kami karano disuruah, anti karano tagah. Iyo kami disuruah Angku Datuak Majo Dindo, sarato Angku Katik Bagindo, sarato urang sumando, nak manyapuik sumarak pulai namo-namo si Ari, nan alah diagiah gala Sutan Pangeran. Nan ka diimbaukan di pasa nan rami, di labuah nan golong, sarato anak mudonyo, sarato alat parambayannyo, sarato induak baponyo samo sakali. Nan ka dibawo ka rumah anak daro nan banamo Sari, anak dek Sutan Parpatiah. Sarang sako Angku Datuak Majo Dindo. Iko nyo Ngku panyamputan kami di ateh sacaro manuruik adaik. Kok adaiknyo baisi, limbagonyo batuang. Kok baibarat urang mangaik rareh, manungkuih barisi, mamanggang masak. Jikok manjapuik, iyo sabana tabawok ko Ngku. Mangko kami pasarahkan panyamputan kami nangko. Kok indak nan baureh nan bapaek, nan batakuak nan batabang. Indak nan baarah nan baecok, indak dikasau lakek atok, indak dirasuak manjariok. Kok lakuangnyo iyo batinjau ko Ngku, kok kalanyo iyo basigi. Mangko kami sarahkan panyamputan kami nangko pado wakatu kini. Sakian salam dipuhunkan, sakian sambah dipuhunkan, gawa nak mintak kalian, doso nak samo diampuni. Sakian baru tu, Ngku. Sampai tujuan. Kiro-kiro, Ngku. Jadi, itu mah di dalam angan-angan atau di dalam Ini pun dari kami jawab, kato mambarikan panitahan kapado tadi tu, tantu kato putih, buliah banyak disayokan. Kalau kami untuak sabaran, tagak kamari, duduak tinggal, tagak di bau, atau ditarik, atau dipakai nanti jualah. Insya Allah. Jadilah, oh, oh, Yo. Lah, oh. Lah sampai, Ngku. Jadi lah, Ngku. Lah tibo tadi tu buah parundiangan daripado Angku kapado kami salaku mamak, kabaran sabalah kamari. Mako kini ko, Ngku, sapanjang buah panitahan daripado Angku tadi, iyolah satantangan daripado adiak nan datang. Kambalikan. Mancari kato saiyo, mancari kato saiyo. Kok picaknyo, tapi nan samo kito layangkan, kok buliah nan ka samo kito ulok-ulokkan. Dek karano kami ni duduak baduo batigo, Angku duduak samparan tagak sapamareh. Lalu kami tariak kato jo pakai, nanti Angku sakutiko. Iyolah. Angku Sutan Sri Pai. Yo. Pagi itu, Angku, kok bisiak lah samo kadanga, samo kalampauan daripado Angku awak. Kok katonyo lah bajawab. gayuangnyo alun basambuik, sambahnyo alun bakumbalikan. Baa kini tu, kok baibaraik tumbuah jo bak bino, jo bak padi, kok ka dari angku tu ka tabiknyo. Mungkin sakian dulu. Sampai. Insya Allah. Jadilah sabananyo parundiangan dari Sutan Muaro tadi tu, itulah kato sabananyo. Iyo. Manuruik pantas Sutan Muaro juo mancari kato nan sapakat, mancari kato nan saiyo. Kami ado duo tigo siko. Tantu kami tarik mufakat, nantilah Sutan Muaro siko. Insya Allah. Oh. Ma, Sutan Sainal. Yo, Bang. Lah tibo pulo lah parundiangan dari mamak kito Sutan Muaro. Kok katonyo alun jawab, gayuangnyo alun basambuik, sambahnyo alun bakumbalikan. Bakecek Sutan Sainal juo. Kok tumbuah jadi mawar bijo, tabik buah padi. Mungkin dari Sutan Sainal tu kami di siko. Sekian. Sampai, Pak. Dalam. Tibo pulo buah parundiangan dari mamak, bakeh kami sabalah kamari. Kami dari baduo batigo. Di siko, ambo tarik katonyo mufakat, manunggulah mak sakutiko. Nunggu barangkali. Sutan Basa. Eh, ambo, Mak Sutan Muaro. Salaku urang sumando kami nan sangaik kami hormati. Baa kini ko Sutan Basa, kok bisi lah kadangaran di bawah kalampauan tadi tu daripado angku awak. Sapanjang buah panitahan daripado alek nan datang, katonyo alun bajawab. Gayuangnyo alun basambuik, sambahnyo alun bakumbalikan. Iyolah. Baruponyo kini tu lah sapakaik pulo kami kapado salaku mamak. Mungkin nan ka manjawek kato kapado alek nan datang, ka pulangkan kapado urang sumando, kapado Sutan Basa. Jadi sakian dulu Sutan Basa. Sampai Mak Sutan Muaro. Jadilah. Lah tibo pulo parundiangan dari Mak Sutan Muaro tadi taradok kami lah urang sumando nan duduak sabalah kamari. Kini tu, kok kato surang tantu dibulek-i, kato banyak tantu dipoyokan. Mungkin ka ambo bulek-i surang, Mak Sutan Muaro. Iyo, Angku Datuak Bandar Sati. Iyo, iyo. Sutan Ridwan. Yo, lo. Jadilah, Sutan Ridwan. Di siko basuo jo manuruik papatah Sutan Ridwan juo. Dek tinggi buruang lamo ka inggok, dek jauah bajalan lamo ka sampai. Lah talambek talalai tamah kami manjawek kato mambalikan buah panitahan dari Sutan Ridwan tadi. Kok bana lah pulang mamulangkan antaro kami mamak sarato urang sumando ko, Sutan Ridwan, kok baibaratkan tumbuahnyo bak bijo, tabiknyo bak padi, mungkin ka dari ambo, Sutan Ridwan. Jadilah, Sutan Ridwan, sapanjang buah panitahan Sutan Ridwan tadi, nan talimpah kapado kami, nan taserak ka muko rapek. Kok bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek, lai tu mah dalam angan-angan, lai tu mah dalam kiro-kiro. Di siko biaso ko Sutan Ridwan diganjua suruik batanam, ditampuah lunak babasiang, diulang sajo sado nan takana, apolah nan manjadi buah panitahan Sutan Ridwan tadi. Dari siko dikaji angin nan barasa, hujan nan bapuun silang nan bapokok, apolah nan manjadi puun pokoknyo bana kini tu, iyolah satantangan sumarak pulai nan ko. Iyolah. Tando-tando gadang batando jadi, batando barupo, lah pulo di ateh sacaro manuruik adaik. Iyo. Kok baibaratkan batampuak lah buliah dijinjiang, kok baibaratkan batali lah buliah diirik. Di ateh pandang jauah lah dilayangkan, pandang dakek ditukiakkan. Mamandang ka batang tubuah baliau nan ko, kok tinggi lah badibubuik-bubuik, gadang badiambak-ambak. Kok tinggi karano dek ruweh lah nyo, kok gadang karano dek buku lah nyo. Lah patuik pulo pulang ka rumahnyo. Mamandang ka batang tubuah si parampuan, lah kolok pulo duduak jo suaminyo. Di ateh janji nan alah, di ateh padang nan diukua, janji nan dikarek di tempo-tempo dahulunyo. Janji jauah babilang tahun, janji dakek babilang bulan, janji ampia babilang ari. Mungkin tatapeklah di sari kini nan ko. Di ateh janji nan alah manepati, ikra nan alah managui, indak lain indak bukan, angku niniak mamak subalah manyubalah. Di ateh sacaro manuruik adaik. Baliak dikaranokan indak nan cadiak pado mamak, indak nan tuo pado kako. Dek kajadian mamak, dek katuoan kako, nan kami anjuang tinggi, nan kami ambak gadang. Baa di ateh pamutusan angku niniak mamak subalah manyubalah, lah dicaringkannyo bana ari nan baiak, kutiko nan elok, langkah nan ka lalu, alek nan ka salasai. Tatapeklah di sari kini nan ko. Ari baiak kutiko elok, rahmat turun kapado kito, tantu kito mangucap syukur kapadonyo. Kan baitu bana. Kan baitu bana, Ustaz. Bana. Apo nan satantangan diri Sutan, Ustaz Ridwan, kok pai karano suruah, hanti karano tagah. Mako disuruah dek Angku Datuak Mak Judindo, sarato Angku Katik, sarato urang sumando, sarato sipun pokok sapangkalan, manjapuik si parak kulainan ko nan banamo Yo, betul, betul, yo. Kalau ndak tahu, nan banamo si Ari. Iyo. Nan banamo si Ari, nan bagala Sutan Pangeran, nan ka diimbaukan di labuah nan golong. Nan ka diimbaukan di labuah nan golong pasa nan rami, sarato alat parabayannyo, sarato anak mudonyo, sarato induak bakonyo. Samo sakalilah nan taralih di tangah rumah ko. Bajateh panyaputan Sutan Ridwan tadi. Kok siang, kok harimau tantu kami caliak balangnyo, kok gadiang tantu, kok gajah tantu kami caliak gadiangnyo. Bajateh untuak kami, kok siang ka maninjau kalam nan ka manyigi ko Ustaz Ridwan. Dek kami lai bamamak pusako ko Ustaz Ridwan, nak kami pulang juo lah ka bakeh Angku. Bajateh nan gantiang nan ka mamutuih, miang nan ka manabuak, Tuan. Sekian Ustaz Ridwan. Bagantian dulu, Din. Oh, bagantian. Bagantian Ustaz Ridwan. Iyo, samo-samo. Angku Datuak Nursanti. Jadi Angku bajateh buah panitahan dek nan datang tadi, kok katonyo lah bajawab, gayuangnyo lah basambuik, sambahnyo lah bakumbalikan. Bajateh panyaputan alek nan datang ko Angku, jateh kalam nan ka manyigi, siang nan ka maninjau. Kami pulangkan ka bakeh Angku. Sekian baru Angku. Iyolah, sampai Sakiro-kiro Angku. Iko jateh panyarahan kami, kami kapado urang sumando. Artinyo, kok kato tu lah dijawab, gayuang lah basambuik, sambah kumbali kami tu. Bana Angku. Tapi iko jateh siang nan ka maninjau, kalam nan ka manyigi, iko harimau ka baliak balangnyo, ko gajah ka baliak gadiangnyo, disarahkan kapado mamak kami tu. Bana Angku. Tapi nyo dari ambo kini tu, dah karano kami duduak batigo tu, yo tunanai namonyo, ambo nantilah sabanta tu, kok siang nan ka maninjau, kalam nan ka manyigi. Insyaallah Angku, salamaik. Oh, alek nan datang. Yo. Balansuang. Balansuang kan. Angku Datuak Mandaro Sati. Angku, sapanjang pambawaan daripado alek nan datang kini ko, Angku, sapanjang adaik nan bataduah. Kami salalu mamak tunangan sabalah kamari ko, Angku. Kok santangnyo baribarai gajah lah kami liek. Baribarai harimau lah kami liek. Wah, di siko ko, Angku, satantang adaik nan bataduah pambawaan alek nan datang, yo, alhamdulillah, Angku. Sungguah lai tu mah nan baulian nan baik. Lai di nan batakuak nan batabang, lai di nan baarah nan baitu. Lai di kasau lakek atok, lai di lasuak nan bariau. Jadi, samantang pangubatian ko Angku, dek yang ka manabuak gantiang nan ka mamutuih, tantu kami sarah ka kabakeh Angku. Sakian. Sakiro lah. Itu karano lah baliak, jadi kita itu yang datang, itu yang baik. Iyo. Bana. Salah itu kan tu. Iyo. Yolah. Yo, nyambung. Yo. Marilah, tuan. Yo, lalu ko. Ini kini ko di ateh panyabutan Sutan tadi ko, nanti pado katuju di ateh suruh mulai adat. Ini ko siang lah kami tinjau, kalam lah kami sigi. Lai ruponyo nan bauliah nan bapaik, nan batakuak nan batabang, nan baarah nan baitu, lai di kasau lakek atok, lai di lasuak nan bariau. Kini ko di ateh pintak Sutan, mungkin nan ka kami bari kandak kami palakukan. Salah kami lapeh, mapulai kami jo ati nan suci, muko nan janiah. Masukiannyo dari Tuan. Ah, sampai Angku Datuak Indra Sati. Tantangan pambawaan kami ko Angku. Lai cupak tatagak nan babarih, lai takambang nan bamaco. Lai nan bauruih nan bapaik, nan batakuak nan batabang. Lai nan baarah nan baeco. Lai dikasau lakek atok, lai dirasuak manjariau. Kok kalamnyo iyolah Angku tinjau. Kok lakonyo iyolah Angku tinjau, kalamnyo lah Angku sigi. Lai tu mah. Lai. Kok harimau, iyolah Angku liek balangnyo. Kok gajah, iyolah Angku liek gajahnyo. Kok kandak kami, iyolah rasonyo balaku. Kok kandak kami lai Angku palakukan, pintak lai Angku bari. Kami di ateh sagalo alek nan datang, mamintak tarimo kasih kapado Angku sarato kito nan basamo. Iyo. Baa cako Angku, basuo juo manuruik papatah Angku juo, Angku. Sakali maurak, sakali malangkuah dayuang, duo tigo pulau talampau. Sakali maurak kuro, duo tigo tabayia. Pasan pulo dari rang sumando di sinan, Angku. Sagalo nan ado di rumah nangko, basamo-samo pulo kito mananti Semarak Pulai di sinan. Di sinan. Sakian. Insyaallah. Mananti nak lain. Iyo. Inyo di pulo kita panggilan di pulo nan datang, inyo basamo-samo pulo, kironyo mananti pulo. Sabab iko iyo manjawab, Iyo. Batua. Oh, Sutan Ridwan, alek nan datang. Iyo, lalu. Parundiangan Sutan nan bajalan. Apolah rundiangan nan ka ambo antakan kabake Sutan kini tu, satantang pintak jo pinto daripado Sutan tadi. Bana. Iyo, manuruik kato Sutan ko, ujuangnyo sajo ambo ambiak, pasan pulo daripado urang sumando di sinan. Iyo. Itulah taruih kito nan hadir pado wakatu kini, basamo-samo pulo kito mananti marapulai. Kami tu bunyi Sutan Ridwan. Bana. Jikok di siko, tantu kato jawab yang basambuik, Sutan, Sutan tando imbau basawik surak babaleh, kok ka sawik pulo dari ambo jo, insya Allah satuju Sutan Ridwan. Tapi samantang pun demikian, kok indak sacukuik nan di siko nan ado ko, ko Sutan, kok indak sanampak nan di siko nan tampak, tantu baraso tampak. Tapi insya Allah Sutan Ridwan, nan kamanakan kami, kami iriangkan sampai ka sangko. Angku Datuak Ridwan, sakian sajo, Sutan. Sampai Sutan Caniago. Sakiro-kiro. Baa kandak kami lai dibari, pintak lai dilakukan. Mungkin bakarantian gitu. Iyo. Ayo, Datuak, iyo. Iyo, iyo.